Paling sedih kalau udah lihat anak-anak kena batuk pilek. Lama banget sembuhnya. Belum lagi kalau udah kena kakaknya, dia nular ke adiknya. Makanya sudah nggak ada alasan lagi nih untuk nggak punya barang ini di rumah. Sebagai orang tua, sedih nggak sih kalau anak sudah kena batuk sama pilek? Sedih kan? Hidungnya tersumbat, nafas jadi nggak lancar. Apalagi kalau sudah sampai nangis sesegukan karena susah bernafas. Tapi itu cerita dulu. Sebelum ada yang namanya Biomini. Turunannya Bioblast MCI yang menyehatkan. Bentuknya yang kecil dan mungil bikin kita mudah membawanya kemana-mana. Tinggal masukin ke dalam tumbler air minum anak kita sehari-hari. Energi ion yang terkandung di dalamnya akan membuat air minumnya jadi lebih segar dan juga menyehatkan. Ingin anaknya selalu sehat dan gak sakit-sakitan kan? Minumin air Biomini setiap hari. Oh iya, beli Biomini bisa jalan-jalan gratis ke Korea loh. Mau tahu promonya? Kita ngobrol aja yuk.